Agottú Bormar mazé de de kurbani. Ehón Bormattú Saudi Arobor mazé kurbani diyé. Tóile kurbani ba aijja eçé Saudi Arobor 10 tarikor mazé gorí félaiyé. Tóile ki kurbani ba yián mosola hono bec kom óibo né? Kiyá kurbanor nuwas foitto zaibar, Idor nuwas foitto zaibar agottú zobor goráile dó, íba kurbani no óibo, endilla fúnnilam ze. Tóile yiánolla bóliyere íba manúic óiye Bormat, eçé kurbani diyé de Saudi Arobor mazé. Toi yiánor mosola hono ekkán bec kom óibo né, yián ekkán ottú zaintam sai. Ar báiyor sualor juwab. E mosola. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán mosola zanibálla sar. Tair mosolar hulasa óiye de, hámica to Saudi Arob wagerattún, foreign decottún ikká gorib decor mazé kurbani turbani de, yá uldho ói giyé mosola. Yá ettún Saudi Arobor mazé kurbani di beçáiye. Tóile ehón din to bec kom, eçé mosolan 9 tarik, Saudi Arobor mazé 10 tarik, zedin kurbani gore, edin eçé 9 tarik or. Tóile 9 tarik zodi ódde óile zettú kurbani di beçáiye, tóile Idor nomazor age kurbani goron jaiz nai. Tóile zibáye diyé íballa bóli Idor nomazor age kurbani gorédde hotá yián sabit ódde no né? Onorar muúntu ar báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E mosola yiánor mazé fukaha keram ókkol bekkún ettefak, ze zagar mazé zobe goríbo, zaga yiánor etebar. Ziyán mazé zobe goríbo, ze hono hókumotor, ze hono zagat eriya, ze hono thonot, e ze zagar mazé zobe goríbo, zaga yiánor mazé zodi Idor baade zobe lagiyé de óile kurbani sóiyi ói zaibo goi. Bolke tuñí Australiattún, Bormattún, Bangladecottún, Saudi Arob wageraর mazé kurbani di feçáile yó ek din bec kom óile uddúa. Zibáye di feçáiye, mudahhi, íbar, yáni októ loi, zalla di feçáiye íbar októ loi bec kom óile yó, ze zagar mazé zobe goríbo, zaga yiánor etebar. Zaga yiánor mazé zodi Idor nomazor baade ódde óile kurbani sóiyi ói zaibo goi. Añí aca gorí tamam ahle elom bekkún ettefak koul yiánor mazé. Kiyal goijjó né ki? Toi bolke endilla zodi cubá lagedde óile, Idor din zobe no goríbo de manúic báiye, 3 din, 3 din foijjonto zobe gorí fare, aiyame tacrik, 10 tarik, 11 tarik, 12 tarik, 13 tarik. Zodi 11 tarik zodi zobe gorédde óile, tóile zettú di feçáiye, íballa muwafekot ódde no né, íballa muwafekot or, eçé yó de kurbanor din táki zar goi, kurbanor dinottú neri no zar goi. Hono osubida nai, zodi cók lagile, cubá lagile. Tar baujud yó ze zagar mazé zobe gorér, e zagat Idor nomazor baade zodi ói de óile, kurbani incállah mokbul, kurbani kobul ói zaibo goi. Aca gorí eddur foijjonto onar sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mone hoó de ze onottú, te ere group or sáte saidde hotá no zato. Ere endilla system gorí diye bolla ken. Talla onore personal bhabe hotá diya za diri diri diya. Te ere de asé añára táki de Malaysia ttu. Te Malaysia mazé de asé tu goru uggwá di, loi di camp or mazé Bangladeshot. Te Bangladeshor mazé de asé kurban óibo de aidde haliya boli hoór 28 tarikka. Te añára ere de Malaysia mazé de 27 tarikka gorí félaiye aijja, aijja. Te hailla bole héçe kurban óibo, te aijja bole goru ziba kinni wa 2-4 din age, goru híba bole alamot háram mikká lager baade añtor mikká ói giyé goi, hána fani no hár, alamot háram mikká lager ar de asé, aijja zogorai di bole ítara goru híba. Te híbar babote ekkán onottú zainte saidde de ziya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yíanottún añár uggwá aziz báiye ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye dé, uggwá báiye Malaysiattún uggwá kurbani di feçáiye kemfot, Bangladecót dóro na, ó Bormat. Toi ehón kurbanir thaim aite aite Bangladecór mazé Idor din aite aite januar íba ebbere biyarimmi ói giyé goi, ítara dhoratte bekkún íba mori zaibo goi. Yíanor dhore eddin agottú zobe gorí félaiye. Hál íba kurbani sóhi óibo náki no óibo? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yián, kurbanor Idor age ze zagar mazé kurban goríbo, zaga yiánor mazé Id aibar age kurbani goronnán honó hálotor mazé jayez nái. Zodiyó ba januar íba zeto kisimme biyarimmi ók goi, mori zaibo zok goi, Id aibar age, Idor din aibar age, Idor nomazor age, endilla kurbani buli hoiyóre zobe goronnán najayez. Toi keén óibo de? Toi sodkar niyot goríba. Zehétu eddin agottún biyaram óiye de, zobe gorí diye, tóile íba sodkar niyot goríba. Zibá uggwá kurbani goríballa uggwá zibá niyot goijjé, báiye, masalan, ói eén sábabik kurbani goré de endilla ar iya. Saidde biyaram ói giyé goi. Tóile biyaram zettó ói giyé, mori zaibo de yíanor dhorar, ei hísafe Idor din aibar agottú zobe gorí félaiye dóro. Honó osubida nái. Íbare zobe gorí, zetaralla buli ore, zetara gusto háibo, ítarar maa bainor mazé toksim gorí loi félaibo. Íba sodkar sowab faibo. Zibá uggwá kurbani wajib de yá, sunnote muakkada de yá, ei hísabe kurbani ada no óibo. Kiyólla Idor age zobe nái, Idor age zobe goille kurbani sóhi no óibo. Há, albatta, honikka nozor goijjé dóro. Añí uggwá kurbani nozor goijjé, sóol óile sóol, goru óile goru. Nozor mani manúcor. Saidde bobiccat thaim aibar agottún, eddin agottún biyaram óiye mori zaibar lorer ikká ikká dórforar, zodi zobe gorí di. Zodi íba manúic óiye de óile, bái íbattún ar uggwá kiniyóre ki gorí kurbani diya foribó. Íba eddur mazé sodka gorí di faribó na? Kurbanir din aile ar uggwá kini zobe gora foribó ettún. Kiyólla manúic goijjé de tolla. Zodi manúic no de óile, eéne adi kurbani goríbo de niyot goille, íbattú habatta ar uggwá kiniyóre kurbani donna zoruri no. Eddur mazé kafi ói zaibo. Asol mazé hakikotor mazé kurbani hoó de yián sunnote muakkada. Etolla. Jumhur ulamar nazdik. Bas kiyá wajib hoileyó. Tóile hotá añí buzái farir né hoi no fari, onora buzón né hoi no fari, ze báiye Malaysiattún kurbani di feçáiye goru uggwá. Íba mori zaibo de yián alamote salamote dekér. Kurbanir din aibar agottú zobe gorí félaiye, honó osubida nái, íba zobe gorí sodka di félaibo egana gucíre. Halas, fura giyé. Tuáñttú ar uggwá kiniyóre uggwá ar motta kurbani diya no foribó. Eddúr kafi. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Zodi manúic goijjé de óile kurbani, hotá gom gorí kéyal goilló, yani udhiya manzura, manúic goijjé de óile, zette tuñí zobe gorí di félaiyo, íba sodka hísabe honik bák gorí di félaiba, egana gucíre, kurbani óile tuáñttú ar uggwá kiniyóre endilla ki gora foribó? Zobe gora foribó, kiyá tuñí manúic goijjó de tolla. Tóile one to honó manúic de goijjó de no. Incállah, eddin agottú zette zobe goijjé, íba kurbani hísabe no óibo, sodka hísabe óibo. Kurbani goríbolla, kurbani hísabe óibolla buli ore, Idor nomazor baade zobe goijjé de no foribó. Idor nomazor age zobe goille íba kurbani hísabe ada no óibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.